Wazifumu, ndifuna muonere video iyi kumapeto kwake ndiyankhula kapena ndingoyamba kuyankhula ndi cholinga chakuti muziwe zimene zikuchitika. Nyamatayo ndi wa ku Uganda. Usiku wa pa 6 Julayi adali pa ulendo usiku. Zotsatira zake adakumana ndi apolisi. Apolisi ake ndi amenewa. Apolisi aja adamufunsa za mapepala, adaonetsa. Kenako apolisi aja amamfunsa no iyeyo, ukupezeka bwanji mu dziko muno? Mesa tinakupasani 30 days kuti pa 30 Juni mukuyenera kuchoka mu dziko muno. Nyamata uja anasowa zochita chifukwa chakuti ali ndi mapepala omuloleza kukhala mu dziko muno. Zotsatira zake apolisi aja anamuza kuti atsike mgalimoto muja, ndipo adamuza kuti azigudumuka pansi. Ndiye mkuluyu amagudumuka pansi. Anampasaso mambama. Ubwino wake kamera ya galimoto yake imapanga likodi. Ndi apanga likodi china chilichonse. Video yake ndi imeneyi. Apapa akumulanga osalakwa. Ndipo pamene ndinena pano Nyamatayi sali bwinobwino, wabalalika chifukwa cha zimenezi. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti mudziwe zimene zikuchitika. Akuluakulu apolisi ndi amene amayenera kukutetezani, koma apolisi omwewo ndi amene akukulangani. Nzachiziwikire anthu asakufunani. Ndengati zinthu zikukuyenderani akuluakulu ndi bwino kumakumbukira za kumene munachokera. Osakhala odekha kuti zinazizira zimene zinatha. Akuluakulu udani udakalipobe. Tangoganizani wa polisi, munthu amene amayenera kuti azikutetezani inuyo, ndi amene akupangani chipongwe. Ndakutetezeni ndani? Palibe. Anthu ambiri akulandira chitonzo. Kaya munakwatira mkazi pa John, kumbukirani za kumene munachokera. Chifukwa chakuti mkaziyo sangathe kukupulumusani. Mkaziyo ndopanda ntchito. Ndi bwino kumakumbukira kumene munachokera guys. Chisanzo chimenechi.